Kedamtang Theman arni anerlo porphai isi apor malom Khatkhati Police Station angkang Lahorijan along pen inut sarpimar arideng pen gram 206 tokbor 68 drugs kenepon abirta ripdunlong. Birta kelongdun atengke police atum joijoi pen birta longsi kiri kakuruk asai dengponlo. Laso ahut Lahorijan Hanuman Mandir adung along ihum hotel Jadap along kakuruk ahut inut sarpimar abang along pen hom 12 sabun ahom longponlo. Kelongpon sabun ahom heroin drugs pusi pangthekponlo lapen kadokave gram 206 tokbor 68 an do. Lapen laso along kacherapdun inut Florida Khatun arta ningkan 34 ahem Bokajan Police Station angkang Dumukhia Ward number 6 along kedo abangpi pusi pangthekpon. Sumindar ahithi along ador lakh 20 an ador doji puta police atum pen pachinipon. Non Khatkhati Police Station along BNSS lapen NDPS aron ateng pen sai do-an klemponsi lamhoi pabonponsi sai dengponlo. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.